Wong kan ngaji sing diomongi sing ngomong, Pak. Ngaji ku sing diomongi sing ngomong, Pak. Wong ngaji ku ora samiin sing diomongi. Nek ana wong tukang pidato, ana wong ngaji, nyekel kitab buka terus ngrasa sing diomongi sing ngrungokne tok, yo pancen bajingan iki. Mboten kiai, wis tenan nek ati. Kitab itu sing diomongi awake dhewe. Lha piye? Lagi itu piye? Kitab sing diomongi kita sendiri, kita semua ini yang dinasihati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dinasihati oleh bahkan dinasihati oleh ulama itu kita. Bukan orang lain, ini bisa. Orang itu harus belajar. Pada lilo terus ikhtiar. Ya terus ikhtiar. Jangan tidak ikhtiar. Opene santri. Mana aku itu membius sebagai kampanye, Pak. Santri itu suci, Pak. Ojo bodoh-bodoh, santri aja sampai gak sugih. Artinya sugih itu paling enggak nek ana tangga keluwen dhek iso bantu. Artinya dia sudah selesai dengan dirinya. Sugih santri gak butuh kok ngomong duwe pulau. Duwe lahan ratusan hektar gak ngono kuwi. Tapi nek ana tanggane ketok kangelan, tanggane pengen berobat kok gak iso, santri iso bantu. Ada tetangga tidak kuat beli makanan, ada tetangga tidak kuat nyekolahin anak, bisa bantu. Iku monggo sugih. Wow. Artinya dia sudah selesai. Ada mangane wis beres, anaknya beres, bojone wis beres, tanggane diopeni. Santri positif nih, positif. Suki. Jangan sampai enggak. Jangan kita tidak punya kepedulian atau serah. Salahmu dhewe tak nyambut gawe, salahmu dhewe kowe kangelan. Ya, santri edan. Santri tidak boleh seperti itu. Saiki gini. Awal itu, ribuan kesalahan kita di hadapan Allah ini banyak sekali. Kesalahan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala banyak sekali, tapi ya santai saja. Oh, pangeran itu ngobrolin santai aja. Tapi jangan sekali-kali kita ini membangun kesalahan di antara sesama. Karena kalau sampai ada kesalahan di antara sesama, satu saja itu bermasalahnya minta ampun sampai tua akhirat. Pangeran sampean salah, sampean nyapu ya enggak masalah, ya buat istighfar, sampean salat telat ya pondok, Lah iya ta? Lah piye? Pangeran, mau jembang pangeran, tonggo, mau istighfari, jadi tapo. Lah iya, tonggo mau rasani, sama dua tonggo mau rasani, mau sama pengen tobat, sama istiqlal, sama aku loh, dia tahu ngerasani sampean, sama kan dia gini, ya gelut. Makanya Allah Subhanahu wa taala dahulu fa'amman man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Pertama kali sosial dulu. Fa'amman man a'ta. A'ta dulu, kita harus sosial dulu. Lah wong iso tok kapan gak duit-duit. Makanya santri nabiin kudu belajar nyambut gawe, kudu mandiri, mangan beres. Mari ku iso bantu liyane. Karena kuwi baru lah belajar kecek pangeran. Aja diwale, Aja diwale. Iki perintah pangeran. Perintah pangeran ngono, buat takwa baru membangun ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita ini benar-benar mampu memiliki rasa takwa. Fisaqo iwat qur'an. Lah iya dong. Awake dhewe iki iso ketakwaan nalika awake dhewe seneng susah, nalika awake dhewe rame-rame, nalika awake dhewe iki ngarepe sapa wae padha duwe ketakwaan. Wa sadaqo bil husna. Sadaqo bil husna iku nyapa gawene mandi untuk istiqomah. Jadi tujuannya supaya awake dhewe gelem istiqomah. Istiqomah fi tauhid. Istiqomah ya awake dhewe pisan tok. Iman juga jadi loh. Iman kudu dicek sampai mati. Aku rasain aja. Kalau itu kita sudah berjalan pokoknya apik mbek uang, mbek pangeran wedi, lah iya toh. Dengan keislaman ini benar-benar memegangnya dengan baik, fasan ya sibul yusra. Itu soalnya mulai neng akhirat ya mesti surga. Neng dunia ya mesti penak gitu. Positif. Jelas nih. Di awal ini menungso. Kapan nih lali? Waktu kula niku teng Malang. Beberapa waktu yang lalu saya sempat ke Malang. Cerita, kemarin ini kula cerita. Kemudian ada yang ngomentari, kula niku Gus, kula niku jan masyaallah.
Jane nggih pun ikhtiar supados saged ngladeni sedaya kalih tangga-tangga sae, tapi nggih tiyang-tiyang kalih kula hasud mawon. Tiyang-tiyang kalih kula hasud. Orang-orang dengan saya itu iri dengki. Pripun ngoten niku? Iku sing goblok wae. Sange goblokmu. Kuwi ora sama alamat nih. Setiap masing-masing dari kita itu kabeh wong iki didrengkeni wong. Makanya Kanjeng Nabi dawuh to, al mukmin iku ilfun maklum. Al mukmin iku ilfun maklum. Wala khayra fi man la ya'lam wala yu'lam. Wong iman iki, itu Kanjeng Nabi. Orang iman itu, santri itu, wong Islam itu kudu membangun pribadinya secara menarik dan layak untuk ditertarik. Enggak oleh ana wong mukmin enggak menarik enggak oleh. Harus membangun pribadinya bagaimana orang lain itu tertarik. Bagaimana menjadi pribadi yang menarik, sabar, padang, nyeneng nih, entengan, loman, gati dan harus kita bangun mulai dini. Dawuh Imam Mawardi di hadis itu ada yang penting sekali. Karena apa? Di situ kan Nabi sudah mengingatkan kita. Bayyana an-nabiyyu bihadzal hadis annal insan itu adalah maksudun bil adiyah wa maksudun bin ni'mah. Maksudun bil adiyah wa maksudun bin ni'mah. Menungso lahir cepot, nembe lahir itu langsung menjadi sasaran utama kejahatan orang lain. Maksudun bil adiyah. Sasaran utama disakiti orang lain. Sasaran utama dieleki wong liya. Iku menungso. Wa maksudun bin ni'mah, dan secara perlahan jenenge menungso pasti akan mendapatkan nikmah-nikmah tertentu. Mau pinter, mau ganteng, mau iso dadi apa, mau sugih. Semua orang akan dengki, semua orang akan iri. Pasti. Wa maksudun bin ni'mah. Paling enggak usah geger. Aku lho, kabeh wong kok iri mbek aku, kabeh wong kok hasud mbek aku. Kuwi kabeh wong ngono kuwi, ora usah dadak ngacung-ngacung, aku kok mazlum, aku kok ngene. Enggak usah, itu semua kita sama. Semua kita sama. Jadi kayak ngeten iki, sik mbabat dadi kiai, paling lecik nyapu. Itik. Paling gak kira ya kiai-kiai wong-wong liya wis enek semrasani semkae. Biasa. Jelas nih. Jenengan misalnya, enggak usah hal buruk Pak ya. Enggak usah hal-hal duniawi. Jenengan dulu misalnya enggak pernah jamaah. Jenengan sekali tertib jamaahnya gitu aja. Wah, tak desa ngrasani. Ya enggak Pak Edi? Bener enggak Pak Edi? Dulu enggak pernah jamaah, enggak pernah tahlilan, enggak pernah apa. Sekali jenengan jamaah tahlilan. Nyapu iki, ono apa iki? Ya mau tobat iki. Biasa kan? Memang seperti itu kan? Memang seperti itu. Jenengan situasi kayak gini, tahu-tahu ke Jawa, silaturahim ke kiai-kiai, ke makam-makam, tahu-tahu ada yang ngomong, koyo duit wae, dikit bulan-bulan, iya, tidak akan pernah benar kita di mata orang, sudahlah. Ridon nasi amron la yudra, amron lam yudra. Ridon, kita ini membahagiakan orang lain itu adalah sesuatu hal yang mustahil. Tidak mungkin, tapi waridullah amrun lam yutrak. Tapi mencari ridho Allah Subhanahu wa taala suatu hal yang tidak mungkin untuk kita tinggalkan. Boleh terus panggah kudu. Sudahlah, kalau orang lain ya sudah, kita berusaha baik. Terus lah kita sudah baik loh, mereka nggak mau baik sama kita. Bagaimana ini? Biasa. Kalau zaman pengen menjadi orang baik ya teruslah baik. Kalau zaman mau ketularan nggak baik kayak mereka ya sudah, lawan, habisi. Balas. Mereka mencaci maki jenengan padahal jenengan sudah baik. Mereka tidak baik dengan jenengan padahal jenengan sudah baik. Nah, kalau memang jenengan pengen bergeser dari orang baik menjadi orang yang tidak baik, lawan Pak. Balas Pak. Tapi kalau jenengan tetap pengen menjadi orang baik, ya santai saja. Ya tetap baik saja. Maksudnya santai saja artinya tetap baik saja. Oh tapi kan panas. Kan telinga saya nggak kuat. Lah kamu hidup di dunia ini untuk siapa? Untuk Allah Subhanahu wa taala atau untuk mereka? Kenapa kok masih bisa membuat kuping panjenengan panas? Kenapa masih bisa membuat hati panjenengan panas? Dan jangan kalau memang hidup untuk Allah Subhanahu wa taala ya nyapa ngurusi wong-wong. Ya ben, aku apik bawamu ya sudah. Pokoknya aku apik ora mau bawamu, mergo iki perintah pangeran kita titik.
Kowe gak apik mek aku terserah ora urusan. Apik yo ono ora apik yo. Toh yang mampu membalas kebaikan kita kepada orang lain atau kepada siapapun, bahkan kebaikan kita kepada diri kita sendiri itu Allah Subhanahu wa taala, bukan orang lain. Ya aku. Balas apa wong paling pol yo berkat. Pol-polan berkat. Berkat itu paling pangan wong telun. Ngono iwake kuwi. Kalau Allah Subhanahu wa taala enggak mungkin kuwi. Balasannya berlipat-lipat gantinya santai. Ya kadang-kadang kalau itu yo ya santai mawon. Tenang, monggo Pak. Santai mawon. Ini guyon Pak. Namun guyon tok. Kula namung guyon. Parang iki. Boten. Pokoke ngoten iki. Monggo ya biar jenengan ada momentum ke Jawa, bukan hanya sowan kiai tapi ono sowan gelar barang ngono. Alhamdulillah. Kabeh sowan kiai malah ngeluh. Nah iya, ya tapi ono sih. Ya ono jahitan iki omong dirungokno ae. Wis wong edan iku kudu dirungokno. Ojo dibales. Aku ingin ada diprotes wong. Gara-gara kula pidato, Pak. Gara-gara kula pidato. Yo mbok. Saya ngomongin ngoten niku, kesalahan wong dhewe. Kulo nek ngomong, sak aku iki ora usah mau viral. Aku tuh gampang viral nang dunia. Aku gak usah mau viral, gak usah. Aku gak usah mau angkat-angkat. Betul. Aku ini nyaman nang omah. Kulo ngomong. Wong bebas ning donya lho. Siji wong alim, loro wong edan. Ngamuk Pak wong. Betul aku ini nyadar. Ngamuk Pak. Ya wong alim gak kena dibantah loh. Wong alim gak kena mau komentari. Gak kena mau komentari, walas kan. Mergo wong alim yang berperilaku secara keilmuan itu selalu orang alim itu adalah orang yang selalu berperilaku secara keilmuan. Itu gak kena mau bantah. Mau komentari gak kena. Kesel sampe. Mau wong edan mau bantah ya luwih kesel. Makanya lho iki bisa itu. Makanya kalau pengenan lho Pak. Kalau pengenan iki. Wah, ceritanya nih wong. Pas teng Pasuruan mau komentar. Kanca kula sak kelas. Mau wis komentar. Terus dengan ya ceritanya ini kan musim pandemi. Bapak kula kan biasanya nek musim pandemi kan wiridane niki tak butuhno donga iki diwaca. Bapak kan. Lah mau kanca kula itu komentar. Gus, sampeyan niku ora Gus Bah. Terus ngene ngene. Iya wong niku komentar kanca kula. Nyapa ae. Gus Bah iki manhaje toriko iku gak patek ndonga. Gak patek ndonga. Ngapa ndonga? Ndonga itu sampai pangeran gak tau lali. Pangeran gak tau lali. Kan ndonga pisan tok cukup. Nyapa ndonga. Nah gitu. Ini dia kita, komentar. Kowe kan bodoh. Iki mumpung kowe kancamu tak omong. Kowe kan bodoh. Lah aku kan rodok ngalim. Gus Bah ngalim ta. Kok aja bandingne antarane wong ngalim. Kuwi kok goblok. Tapi lek kok jawab, tapi kok jawab teng panggung, Pak. Mergo kula wekdal niku niku guyon tok. Mergo niku kanca kula. Bahasan bengi pas ngaji kula kelingan ngono. Kula jawab niku teng panggung. Ya asline kliru kula niku. Ayo bener gak jawab teng ngandap. Tapi kula kliru kadung gak omongin ning nduga. Piye kadung kelingane ning nduga. Kula ya sadar nek kula kliru. Tapi tak omongne ae. Paling mboten damel sunnah kagem bola-bola sedaya. Bahwasanya kita yang awam, ibu kula jenengan ini kan orang awam. Jangan membiasakan diri untuk kemudian mengcompare atau membandingkan antara ulama. Iya, benar. Kok tak omong Gus Bah nyapa kok Daud? Kok usah ndonga-ndonga wong pangerane gak tau lah. Iku mergo ana cekelane. Iku tareka ikan pancen ngono. Inna ma yudzakaru man yajuzu alaihi al-ifal wa yunabbahu man yumkinu alaihi al-ifal. Ya. Yang layak diingatkan itu hanya orang-orang yang punya potensi lupa. Hanya orang-orang yang punya potensi tidak tanggung jawab akan umat. Lah pengiran gak duwe watak layak. Toh itu pun kowe kudu ngerti gak isine apa kok gak ngakoni iku.
Uzur itu Mbak Isi, mergo sak durunge kuwi. Mergo kan kowe ngomong, pengen enggak tahu lali. Tak duduhi dalile, makanya aku ngerti dalile kowe. Ojo pidato. Aku ngerti dalile. Aku apal dalile kowe rasa kakek ngomong. Nyapa kok ana ulama ngomong ngono kuwi sebabe pancen sak durunge hikam ku ndawuh nih. Rabbama dallahum ala tahqiq talab. Ini nek hikam mana? Rabbama dallahum ala tahqiq talab al-a'tisam bi ismatil jabbar wa syuhlan an dzikrillah wa syuhlan bi dzikrillah an masalah. Ada beberapa ulama itu yang kemudian memilih untuk tidak banyak doa. Karena sangat percaya dengan pembagian yang Allah Subhanahu wa taala. Pembagian Allah tidak akan pernah keliru. Rezeki pengiran enggak mungkin keliru. Lagian dia itu sudah disebutkan bi dzikrillah an masalah. Wa syuhlan bi dzikrillah an masalah. Selalu sibuk dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak sempat berdoa. Lah kowe wiridan ora tau, ndonga ora tau jaluk. Makanya Ja'far As-Shadiq, Khalifah Ja'far As-Shadiq ndawuh musibah itu bisa mengenai siapapun, al-mukmin wa ghairul mukmin. Tapi tidak bisa mengenai orang-orang yang ahli zikir. Lah dia enggak tahu zikir apanya. Oh ini wedi tenan mek corona. Mesti aku ya wedi corona. Menyang aku nek dilinjek masker. Tapi aku mana wong-wong semua mate wali ora sana. Lah wong komentar kuwi pun Mbah Habib Lutfi kok mboten nate maskeran teng pundi-pundi. Kok panggah aman. Lho, Mbah Habib Lutfi ambekane tok wiridan. Kowe ramadane. Lah terus kowe niru Habib Lutfi gak maskerane tok. Ya jempale kowe. Ya gitu. Mbah Habib Lutfi kemana-mana enggak pernah maskeran, tapi aman-aman saja. Aman-aman saja. Tahu-tahu kita meniru beliau hanya maskerane. Hanya tidak maskerane tok, tapi wajib. Ya, semaput kowe. Mati kowe. Makanya keilmuan itu penting. Lah aku yang ngomong, nyapa aku kok melu bapakku. Bapakku mergo bapakku yo nderek-nderek Allah Subhanahu wa taala, udhuni astajib lah. Pangeran dawuh, ndonga nang aku gak sebadan. Ndonga. Kok pangeran itu kon aku gak ndonga. Lah piye? La tas'alanna bunayya adam hajat wa sabilladhi abwabuhu la tujabu. Allahu yaqdubu in tas'alahu wa bunayyu adam hina yas'alu ya'lam. Tapi ono dalil itu. Pangerane ade gak ndonga, duka pangeran. Kayak gue arep melu sapa. Tapi aja bandingne. Kiai kae kok dawuh ngene. Piye iki? Lah salahmu dhewe goblok. Mangane saiki mergo kamu goblok. Aku melu wae sitok. Wis, mantep po. Ndi kiai sing kiai tenang melu mantep. Ojo kiai kok gak kaya iki ya. Kiai kok gak ngalim kaya iki ya. Sing gak ngalimi kowe. Paham gak? Makanya kowe ngalim kowe gak delok YouTube. Kowe kuwi ngaji dhewe, kowe didelok uang paham gak? Salahmu dhewe ae. Lah bener Pak ya. Makane kok kan ngomong. Ngaji yo sing tenan. Ngaji yo sing tenan. Ngomper kiai kualat kowe. Kualat. Perbandingan antar kiainya apa? Wis ben iki harus tekan kamu nget mau. Wong alim iku kayak mau komentari. Komentari jepale lho ya. Lah wong alim iku ngaji iku ben selamat, Ngaji iku ben selamat kiai, ngawur. Makane langkah-langkah usaha selamat, aku malah komentar. Lah kula niki kan pegel tenan. Suci niki kula nate ningali Kiai Said dawuh-dawuh nang YouTube. Nang YouTube kula niku lho. Mau pas enten teng gada Mbah Said lah Mbah Said tak bilang. Dawuh-dawuh. Mungkin kan ngalim tenan Mbah Said kan ngalim tenan. Cek nih. Dawil fukul dawil okul al-kibar. Gitu Said yo semono kae Mbah Said. Ketua NU lho Pak, ya ngalimnya karo-karuan iki Said. Lah kula niki gumun. Lho, Mbah Said dawuh yo penak ya cocok nek kita lho. Kula kan ngaji, kula kan ngerti apa walaupun statement Kiai Said menika kontroversial. Tapi kan kalau ngaji, kalau kan ngerti. Kalau ini enten kitab ya, kalau ngerti, ini ada kitabnya. Tahu-tahu, seketika saya lihat itu dislike-nya, apa ya istilahnya? Apa? Enggak suka itu. Yang enggak suka. Yang enggak suka ya, yang enggak suka itu banyaknya minta ampun. Yang enggak suka itu banyaknya minta ampun. Saya kan kaget. Masalahnya apa ini kok enggak suka? Wong bener kok enggak suka? Bener kok enggak disukai gitu menurut saya. Ternyata di situ ada komentar. Orang kayak gini kok dijadikan panutan. Apa yang dia sampaikan ini tidak sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Kiai A. Aku penasaran, tak golek jenenge Kiai A ini. Pas pidato kuwi, golek isih aku. Pidato kuwi apa terjadi? Ternyata panjang dia ambil
statement yang lain, ambil pendapat yang lain, ambil khilaf yang lain. Nggak ngomong. Wis sekedar dia cacat. Wis dia omong iki ayo bener pancen yo kitab. Tapi pas didhawuhi kayak saya ya bener pancen yo kitab ngono kuwi. Segoblok ya sing komentar. Goblok komentar. Makanya bener, awake dhewe ini Pak, nuwun sewu. Pokoknya yang paling penting harus kita sadari betul. Awake dhewe pancen gak oleh ada tuh. Kenapa Indonesia hari ini serwet ini, serancu ini? Ini pun melanggar omongan kita. Mbah Imam Ghazali mun manti-manti awake dhewe. Li ajlil juhal kasurul khilaf. Mergo kakean wong goblok, kakean geger. Kakean wong bodho, kakean senggeger. Lau sakata malayadri laqalal khilaf bainal qalb. Lamun toh wong goblok-goblok iki gelem meneng cangkeme meneng. Sing goblok sadar lho ya. Aku goblok, meneng ae lho. Meneng ae manut ae. Laqalal khilaf bainal qalb. Ini Imam Ghazali ratusan tahun yang lalu. Saiki awake dhewe nglakoni, awake dhewe bodho tapi komentar, Makanya kalau ingin nanti teng Lumajang ditakoki babagan vaksin tak? Iya tak sentak kok. Kulo lho, Pak. Kulo mek kausan mau enten takok boleh takok. Gus, vaksin bagaimana? Goblok mboten mengganti. Mengganti pertanyaan bodoh apa kan? Kulo niki kan kecil diwarai ngaji lho Bapak kulo. Mulai kapan ono pengumuman Abdurrahman Al-Kausar Bapak kulo diwarai dolanan bakteri, dolanan virus, dolanan. Lah itu kan bukan bidang saya. Lah kok ditanyakan ke saya? Tolol enggak itu? Wong jelas-jelas bukan bidang saya kok ditanyakan ke saya. Nah, saking yang membuat kita gawat itu adalah apa? Kadang-kadang kita sadar kita ini tidak tahu apa-apa terkait hal itu, kemudian kita tetap jawab. Lah kudune lek pengen takok vaksin iku piye takok puskesmas, rumah sakit, dokter. Lah iya kan. Lah kowe takokmu ning grup WA. Sing mau takoki mbiyen lulusan apa? Lulusan SMA ngono ae yo. Bayar. Lah kudune kan takok dokter Bapak paham situasi. Kok urusannya vaksin lho. Lah, orang-orang kayak saya ini harus sadar diri, ini bukan bidang saya ya, diam saja lah, gak ngerti. Ngertos kula ngono, kudune kan ngono. Lah niku mergo takok niku alumni pelosok ya langsung tak api suwi ya itu. Langsung api suwi kali itu. Kowe mripatmu uton. Lah semua takok iku aku lho, mau vaksin iku karo apa-apa aku. Lha Gus, lek pertanyaanmu misalnya ngene. Gus, bijing nek enten tiyang ngubungi jenengan. Sinten misalnya dinas kesehatan, Gus, vaksin Gus. Jenengan dijadwalkan vaksin. Oh iya ayo aku. Lah nyapo, enggak masalah. Lah iya toh, masa ya mentolo toh pemerintah ya arep mateni awake dhewe bareng sakmono akeh ya. Lah apa sulitnya kita ini mempercayai? Lah iya toh, mempercayai orang yang memang sudah berkecimpung di bidangnya. Ketika dokter-dokter se-Indonesia ngomong itu baik, ya sudah. Terus ada panggah percaya ini barang sing diomongnya uang sing ora bidang. Lah ya guyone banget. Ya nuwun sewu lho misalnya nuwun sewu, mboten mergo napa-napa, mboten mergo kula piye mboten. Misalnya kayak kula gitu iki. Kula kan secara terpaksa dipercaya wong. Ngomong dipercaya wong, terus ngomong. Enggak usah vaksin-vaksinan lah. Vaksin itu berbahaya, enggak aman vaksin itu. Terus dengan percaya kalian kula. Kan yen neraka kabeh awake dhewe. Nah, neraka kabeh awake dhewe. Piye gak neraka? Lah wong awake dhewe niku jelas-jelas bukan bidangnya terus ngomong. Neraka to, Pak? Ya sudah, ketika Pak Jokowi dengan segenap jajarannya, kemudian atas rekomendasi kedokteran dan lain sebagainya, ini sudah aman Pak. Ini. Ya sudah, kita sebagai rakyat ya tinggal percaya saja. Jenenganmu pancen Jokowi mania, gak ono urusane. Masih lek presiden kowe, nek presiden pancen kowe terus kowe wis dawuh ngono kuwi aku ya mesti taat. Ora dadak urusan presidennya siapa saja aku tetap taat, Pak. Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Presidennya sapa ae to atau mulai presiden Pak Jokowi jelas pintar. Lah gak pintar piye nyatane dadi presiden? Lah kowe bengak-bengok ket wingi nyata kowe dadi apa? Ah iya to. Lah gak pintar piye nyatane Pak Jokowi dadi wali kota. Enggak sehari dua hari loh. Tahunan Pak Jokowi dadi wali kota. Mari geser dadi gubernur. Sik pirang dino didol sak Indonesia payu. Ya wis to nyapo. Arep nyapo. Kowe ngorani Pak Jokowi goblok, padha mek goblokne tanggamu, goblokne kancamu, goblokne dulurmu sing dimilih Pak Jokowi. Jutaan orang. Ketika kamu mengatakan Pak Jokowi bodoh, Pak Jokowi goblok, Pak Jokowi keliru,
Kowe padha mbek goblokne, bodohne, gendenge tangga-tanggamu, dulur-dulurmu saiki. Wah, pikiran sedowo nek arep obah. Ya harus seperti itu maksudnya. Lah amal Pak Jokowi ternyata tidak sempurna, banyak kekurangan-kekurangan. Saiki sapa sih? Negaranya dia negara komplek tenan, negara gede tenan, angel tenan. Lagi watake bayangkan loh, Pak Jokowi itu negaranya luas sekali, rakyatnya banyak sekali, dan di antara rakyatnya ada yang kayak kita. Bagaimana Pak Jokowi mau berhasil? Wong di antara rakyatnya ada yang kayak kita. Wes ngono tok lho, rasa nyelang. Pak Jokowi sudah bisa seperti ini sudah luar biasa. Nyatane wong rakyat kaya awake dhewe iki lho Pak Jokowi sing sadar. Kudune dadi Pak Jokowi kudune dibadi di sini awake dhewe. Lah piye? Alhamdulillah. Insyaallah ngoten nggih. Kula ngapunten sangat dengan sedaya boten saged mulyakaken dan hormati. Mugi-mugi kita saged panggih malih dalam situasi yang lebih baik. Lan kita saged satu rahim iki kok. Kula kita rasane aku kapan ya penak ono neh. Tapi gak pikir iki kalah aku saiki wis kakobat ya aku. Wis engko kapan tonton ngancing nopo kapan lah. Nggih bisa saged. Paling aman, nggih. Oh. Iki saged omongan. Tapi ini nggak masalah loh. Ini masalah aja. Tapi makin sana di batu sana. Terus gitu. Napa kalau ini kok betul sakit kok panggilan kali cepat. Ini bukan faktor menjaga anak-anak, tapi menjaga orang tua. Jadi jangan juga menjaga orang tua. Jadi yang paling bahaya itu adalah anak-anak itu sendiri. Karena anak-anak itu memiliki imun yang cukup. Nah, kemudian dengan sepuh-sepuh ini ngawal sana. Tapi coba gimana tadi? Tom. Kalau sini Mas Tani Pak. Nailul Jazila. Nailul Jazila. Kamarnya Salam Gangsal. Salam Gangsal. Oh, konten ini kono ya. Mboten pangapunten sakjane kok. Nyanting yai lah sakit. Pangapunten Nggih. Kula mboten singkem kali ya. Nggih. Ningali wawali santri kuatas saking panjenengan. Anten ngeler dawuh Gusti. Mboten ranten apa situasi. Lah lare niki mungkin pangapunten jan mboten dirapit. Kula ajeng sungkem yai di kamar yen dinten-dinten. Dirapit riyen. Ngapunten langkung saya menawi mboten mawon. Nggih, mboten napa-napa. Paling penting ini dan mungkin betul betul sungkem. Nggih. Komunikasi. Nggih. Tapi amun damu-damu Nggih. Karena kita menjadi itu nih. Mboten. Kulo niku to, kulo betul sungkem bapak kulo kapan? Maret. Dalam itu Kulo niku betul salah bapak kulo niku Maret, April, Mei, Juni, Agustus, apa terusane? September, Oktober. September. Sampai terus Januari sampai lagi wis meh Maret. Setengah tahun ya. Orang tua saya sendiri satu rumah saya sama bapak. Ibu saya salaman oleh bapak. Wow dipanggil kok, panggil. Dia lagi gue santai malam. Peti kulo karena saya merasa aku kayak najis gitu. Kayak setengah najis. Karena siapa yang menjamin kita ini aman kan nggak kelihatan kan. Nah mungkin kalau masih astro tak pulau ini kan isi aman aja Pak. Tapi kalau misalnya sepuh-sepuh ini nggih peh ya dampaknya ngeri saestu. Oh, gampang ya. Berbahaya. Kula termasuk nggih santri perintis batin. Nggih. Laula Mbah Tim nunggu kula mboten lahir lho, Pak. Lamun tak betul Pak Tim kula mboten lahir. Kalau tidak ada Pak Tim mondok di Al-Falah ini, maka saya tidak lahir. Karena yang membawa ibu saya ke sini itu ya Pak. Makanya ketika saya lagi malasnya kemana-mana, Pak Tim tahu-tahu sedo atau 100 hari itu saya langsung terpaksa berangkat Pak. Bahkan acaranya Pak Tim itu enggak gani acara pirang-pirang gitu. Karena kalau sudah nyampe Sumatera itu tidak mungkin sehari. Ini masalah, sehari susah Sumatera. Karena tidak bisa. Kemudian
Dari bandara ke dalam, bandara mana kayak gitu. Enaknya kok bandara, berarti penerbangannya besok. Ini paling cepat ini, paling cepat. Penerbangan ada lagi besok lah, nol kan. Apa-apaan ini. Atur. Jangan aku nono. Jangan aku nono. Oh, nggih. Caca iki. Nggih, ya foto ya.